Dai analuka kwenda juu sana, dai anaona hata eko juu sana, dai anakula chakula chenye uzima, dai anayenga nyumba yake pamawe. Tuko wandaye kwa Yesu Kristu, tuko wandaye kwa Yesu Kristu. Dai analuka kwenda juu sana, dai anaona hata eko juu sana, dai anayenga nyumba yake pamawe, dai anakula chakula chenye uzima, dai anabeba watoto juu ya mabawa. Tuko wandaye kwa Yesu Kristu, tuko wandaye kwa Yesu Kristu. Watoto wa Mungu weko sawa wandaye, wanayenga imani juu ya mwamba Yesu, wanakula chakula cha neno lote la Mungu, wanaona vya mbingu kushinda vya dunia, wanaongozewa na Roho Takatifu, wanaongozewa na taye kubwa Yesu. Tuko wandaye kwa Yesu Kristu, tuko wandaye kwa Yesu Kristu. Watoto wa Mungu weko sawa wandaye, wanayenga imani juu ya mwamba Yesu, wanakula chakula cha neno lote la Mungu, wanaona vya mbingu kushinda vya dunia, wanaongozewa na Roho Takatifu, wanaongozewa na taye kubwa Yesu. Tuko wandaye kwa Yesu Kristu, tuko wandaye kwa Yesu Kristu. Jésus-Christ notre Sauveur, préparé pour nous la cité de la nouvelle Jérusalem. Jésus-Christ notre Sauveur, préparé pour nous la cité de la nouvelle Jérusalem. La terre avec ses montagnes, la terre est plus belle. Jésus-Christ notre Sauveur, préparé pour nous la cité de la nouvelle Jérusalem. Annonçons aux habitants de cette vieille terre qui bientôt sur les nuées paraîtra le Christ. Annonçons aux habitants de cette vieille terre qui bientôt sur les nuées paraîtra le Christ. La terre est vieille avec ses montagnes, la terre est vieille, elle n'est plus belle. Jésus-Christ notre Sauveur, préparé pour nous la cité
viendra pour enlever les ennemis de Dieu. Les condamnés attendront la fournaise de feu. Il viendra pour enlever les ennemis de Dieu. Les condamnés attendront la fournaise de feu. La terre est éveillée avec ses montagnes. La terre est éveillée, elle n'est plus belle. Jésus-Christ notre sauveur préparé pour nous la cité de la nouvelle Jérusalem. Nous sommes des pèlerins sur cette vieille terre. Nous attendons le retour de notre Seigneur. Nous sommes des pèlerins sur cette vieille terre. Nous attendons le retour de notre Seigneur. Oh, la terre est éveillée avec ses montagnes. La terre est éveillée, elle n'est plus belle. Jésus-Christ notre sauveur préparé pour nous la cité de la nouvelle Jérusalem. La terre est éveillée avec ses montagnes. La terre est éveillée, elle n'est plus belle. Jésus-Christ notre sauveur préparé pour nous la cité de la nouvelle Jérusalem. Udongo inazeka na milima yake. Udongo inazeka inatenda uzuri. Yesu mkombozi wetu anaenda kutengeneza mjini yetu mpya Yerusalema. La terre est éveillée avec ses montagnes. La terre est éveillée, elle n'est plus belle. Jésus-Christ notre sauveur préparé pour nous la cité de la nouvelle Jérusalem. Tuonesheni watu wa hapa dunia ya kama Yesu eko na kuya juu ya mawingu. Tuonesheni watu wa hapa dunia ya kama Yesu eko na kuya juu ya mawingu. Udongo la terre est éveillée avec ses montagnes. La terre est éveillée, elle n'est plus belle. Jésus-Christ notre sauveur préparé pour nous la cité de la nouvelle Jérusalem. Atarudi juu ya kubeba wachagulizi wa Mungu. Wasipoaminiwa taongojea moto. Atarudi juu ya kubeba wachagulizi wa Mungu. Wasipoaminiwa taongojea moto. La terre est vieille avec ses montagnes. La terre est vieille, elle n'est plus belle. Jésus-Christ notre sauveur préparé pour nous la cité de la nouvelle Jérusalem. La terre est vieille avec ses montagnes. La terre est vieille, elle n'est plus belle. Jésus-Christ notre sauveur préparé pour nous la cité de la nouvelle Jérusalem. Alléluia, alléluia, chanamwina ye. Alléluia, moje nada Yesu. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, moje nada Yesu. Alléluia, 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 Hosanna. Alléluia, moje nada Yesu. Imbilenu Yehova. Alléluia, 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 Hosanna. Alléluia, moje nada Yesu. Wangu chiza kumalomba.
sakatanga watela. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwejina lya Yesu. Zambia mwene ye sakatanga. Zambia mwene Yakobo sakatanga. Zambia mwene Abraham sakatanga. Zambia mwene Isaka sakatanga. Hosanna wa keke Zambia mie. Haleluya, mwishina lya Yesu. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwishina lya Yesu. Wangu chiza kuipelekese. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwishina lya Yesu. Alisema Yehova. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwishina lya Yesu. Yena demoni katuka. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwishina lya Yesu. Yena satana katuka. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwishina lya Yesu. Zambia mwene Isaka sakatanga. Zambia mwene Petro sakatanga. Zambia mwene Paulo sakatanga. Zambia mwene Etienne sakatanga. Hosanna wa keke Zambia mie. Haleluya, mwejina lya Yesu. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwejina lya Yesu. Imbirenu Yehova. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwejina lya Yesu. Sakatanga watela. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwejina lya Yesu. Wangu chiza muwalwa. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwejina lya Yesu. Zambi tata, zambi tata, zambi tata, ungose mukondo. Mono wami, we mama ye. Zambi tata, ungose mukondo. Zambi tata, zambi tata, zambi tata, zambi tata, ungose mukondo. Mono wami, we mama ye. Zambi tata, ungose mukondo. Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, uniguse mukono. Roho yangu inaongokewa. Mungu Baba, uniguse mukono. Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, uniguse mukono. Roho yangu inaongokewa. Mungu Baba, uniguse mukono. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwejina lya Yesu. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwejina lya Yesu. Imbirenu Yehova. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwejina lya Yesu. Alisema Yehova. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwejina lya Yesu. Kila mwina watela. Haleluya, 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 mwejina lya Yesu. Wangu chiza kuipelekese. Haleluya, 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 Hosanna. Haleluya, mwejina lya Yesu. Alisema Yehova. Haleluya, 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 mwejina lya Yesu. Imbirenu Yehova. Haleluya, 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 mwejina lya Yesu. Hello.
nani wengine atanisaidia? Yesu kama unanisahau, nani wengine atanikumbuka? Yesu kama unitunze, nani wengine atanitunza? Yesu kama uniokoe, nani wengine ataniokoa? Kweli unisaidie, unisaidie Mungu wangu. Kweli unikumbuke, unikumbuke Mungu wangu. Kweli unitunze, Yesu unitunze, kweli Mungu wangu. Kweli uniokoe Mungu wangu. Yakobo alikuwa mdanganyifu, siku moja alikuwa peke, akaona mtu amekuja kupigana naye usiku mzima. Ule mtu akasema naye, uniache sasa niende. Yakobo naye akamjibu, sitakuacha bila kunibariki. Kweli unibariki Mungu wangu. Kweli unibariki Mungu wangu. Ule mtu akamuuliza, jina lako wewe nani? Yakobo naye akamjibu, jina langu mimi Yakobo. Umebarikiwa kwani umepatana na Mungu. Yakobo umebarikiwa kwani umeshindana na Mungu. Yakobo umebarikiwa jina lako wewe Israeli. Hezekia alikuwa mgonjwa, siku moja nabii akakuja, akasema na Hezekia, magonjwa yako mwisho ni lufu. Magonjwa yako mwisho ni lufu. Hezekia naye akalia na kuomba kwa Mungu Baba. Nabii akarudi tena akasema na Hezekia, amekubali maombi yako wewe Hezekia. Hezekia umeongezewa maseko. Hezekia umeongezewa maseko. Akafika Yeriko, akapata mtajiri moja, jina lake ni Zakayo, alikuwa wake mfupi, hakuweza kuona Bwana, akapanda kumutiwa mokoyo. Bwana Yesu akafika pale, akanyanyua macho juu ya mti, akasema, Zakayo shuka, umeokolewa tangu leo. Zakayo umeokolewa kwani umepatana na Mungu. Zakayo umeokolewa kwani umeamini neno. Zakayo umeokolewa kwani umeamini Yesu. Yesu akafika Yeriko, akapata mtu mmoja, jina lake
yake ni Bartimayo, aliketi pembeni ya njia. Kazi yake kuombaomba kwa wenye kupita njiani. Akasikia watu wakasema, Yesu wa Nazareti amefika. Bartimayo akalalamika, mtoto Daudi unisaidie. Kweli unisaidie, unisaidie mtoto Daudi, kweli unisaidie. Kweli unisaidie, unisaidie mtoto Daudi, kweli unisaidie. Bwana Yesu akasimama akasema, mumwalike akuje. Bartimayo akatupa koti, akakuja mbele yake Yesu. Bwana Yesu akamuuliza, nifanye nini juu yako? Bartimayo naye akajibu, niko kipofu, napenda nione. Bwana Yesu akamuonesha, imani yako inakuokoa. Bartimayo naye akajibu, macho yangu sasa nimeona. Kweli nimeona, mawingu nimeona, udongo nimeona, utukufu wako. Kweli nimeona, mtoni nimeona, samaki nimeona, utukufu wako. Kweli nimeona, mawingu nimeona, udongo nimeona, utukufu wako. Kweli nimeona, milima nimeona, mabonde nimeona, utukufu wako. Kweli nimeona, wamama nimeona, wamama nimeona, utukufu wako. Kweli nimeona, upendo nimeona, salama nimeona, utukufu wako. Kweli nimeona, matunzo nimeona, maajabu nimeona, utukufu wako. Kweli nimeona, mitoni nimeona, samaki nimeona, utukufu wako.